Silakan Ibu ke belakang. Indik lanturang antuk sesi foto bersama. Inggih matur suksma durusang mawali malinggih. Kalanturang antuk sambrama wacana Bupati Badung. Sapisanan mungkah parikrama Pesta Kesenian Bali kaping 46 ring jagat Badung, rahinané mangkin, sané kacihnayang antuk nyuarayang gentrong. Manggala Ketua DPRD Jagat Badung, sareng dampati sané sampun prasida nglodiang mangkin sané kusumayang titiang. Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Jagat Badung sané kusumayang titiang. Para narék praja Jagat Badung sané sampun prasida nglodiang mangkin sané kusumayang titiang. Organisasi kewanitaan Jagat Badung sané sampun taler prasida nglodiang mangkin sané kusumayang titiang. Angga pratokoh pamekas, oleman sareng sami, seniman titiang sané sampun prasida ledang rauh rahina mangkin sané dahat tresna lan asih titiang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Ratu Dané, para oleman, lan atiti sareng sami, rahina mangkin puniki sampun pastika iraga pinih pakrama pamekas ring Jagat Badung. Jagi nitenin pamargi ngamiletin Pesta Kesenian Bali sané wénten ring Jagat Badung puniki. Nah, dumugi mawit saking manggala Dinas Kebudayaan Jagat Badung puniki prasida nitenin pamargi kasami. Titiang iwau sampun miragi wimbakara utawi lomba ritatkala kamargiang ring jagat Bali puniki sami sampun kasarengin olih krama ring jagat Badung puniki. Dados tepuk tangan untuk kita semua. Ida dané sareng sami, wimbakara puniki boya ja tetujonné punika ngrereh juara. Sané pinih mautama puniki mangda prasida Ratu Dané ngiring titiang nglestariang inggihan kasuéntenan ring jagat Bali puniki. Napi malih titiang pun miragi wénten ngamargiang wimbakara mulat bangsa, gebogan, ogoh-ogoh, lan sané tiosan punika. Niki mawinan titiang ngiring sami mangda prasida iraga ajeg. Ajeg ring jagat Bali puniki. Carané kénkén? Ngamargiang pamargi sakadi mangkin. Utsawa Dharma Gita pastika tetep kamargiang ring jagat Badung. Napi malih mangkin sampun akéh désa adat-désa adat ngamargiang Utsawa Dharma Gita punika. Ida dané sareng sami, ritatkala pamargi sakadi mangkin puniki, sampun pastika niki akéh wénten paiketan majeng ring upakara lan upacara. Dan niki kasuéntenan ring manusa yadnya, buta yadnya, atma wedana, pitra yadnya, kasampun taler ring déwa yadnya. Mangkin puniki, Ida dané sampun ngaryang jargon. Inggih punika Jana Kertih. Bilih-bilih nitenin pamargi Parama Wiguna Wikrama puniki. Artiné apa? Gitu. Harkat dan martabat manusia unggul. Nah, puniki dari kami. Jargon tagline puniki sampun Ratu Dané margiang. Sané kabaos Sad Kerti Loka Pala. Satu, napi sané kamutuang majeng ring pamargi? Asiki nika Atma Kertih. Atma Kertih puniki ngawetuang Ida dané idup sareng sami. Kénten. Artiné hasil Atma Kertih itu apa, Man? Kénten. Iraga idup. Sané kaping kalih, Jana Kertih. Apa yang dihasilkan oleh Jana Kertih ini? Kemampuan pola pikir manusia. Nika mawinan wénten sakadi mangkin artificial intelligence, artinya apa? Kecerdasan buatan. Lalu apa, Pak Giri? Di luar sana, pekerja sudah menggunakan tenaga robot. Operasi seperti yang ada di Jepang sudah menggunakan tenaga robot. Niki dari sami. Belum lagi nanti Starlink. Ampura niki. Starlink niki kan wénten kabel-kabel balik. Kabel-kabel Telkomsel, fiber optik kan wénten. Cukup seperti parabola, langsung nyambung. Tugas tiang adalah bagaimana menggratiskan ring Badung niki. Karena ida dané seumuran titiang puniki. Kalau warga masyarakat 40 tahun ke atas, apalagi 50 tahun ke atas, titiang yakin semeton uning dumun wénten satelit palapa. Kéngkén pidan itu. Justru BRI ngelah satelit. Nah, gitu. Dan sekarang adanya Starlink ini adalah pergeseran IT. Nah, tunas titiang, Ratu Ida Dané sareng sami, lebih malih ring seniman titiang, ring Lestidia, mangda prasida nitenin nglestariang seni mangkin puniki. Itu yang dimaksud dengan jana kerthi. Sané kaping tiga, wana kerthi. Apa yang dihasilkan wana kerthi itu, Man? Subak abian. Niki. Nomor 4 napi? Danu kerthi. Apa hasilnya danu kerthi itu, Man? Subak yéh pekaseh pangliman sané sampun diakui oleh UNESCO. Enten niki. Nomor 5 apa, Man? Segara Kerthi. Apa yang dihasilkan oleh Segara Kerthi? Masyarakat petani nelayan bhinneka yang dikenal dengan masyarakat pesisir. Dan sané nomor 6, wau sané kabaos Jagat Kerthi. Apa yang dihasilkan oleh Jagat Kerthi puniki? Wantah désa adat. Adat itu napi? Agama, dresta, awig, lan tata cara yang dipimpin oleh bendésa adat. Niki ida dané sami. Nah, nika mawinan titiang malingayan majeng ring angga sareng sami puniki, nika ketentuan sané wénten. Ketentuan sané wénten puniki. Raris ida dané puniki iring titiang mamargiang nglaksanang pamargi puniki mangda patut lan mawiguna. Nah, niki tunas titiang ring angga sareng sami, kasuécan ida dané iring titiang rahina mangkin. Titiang sampun pastika komitmen mangda punapi antuk Badung boleh maju, tetapi dengan kemajuan Badung jangan sampai menggerus akar adat dan budaya kita. Harapan titiang ring Bali pateh sané sampun mamargi, cita-cita tiang ke depan adalah kéngkén carané menyisihkan beberapa retribusi dan pajak, misal 20 persen. Berarti yén pis 1 triliun nika 20 persen 200 miliar. Yén sampai 7 triliun dikalikan 200 nika 1,4 triliun. Dot titiang menapi niki jagi pamargiang semeton-semeton ida dané sané mawit saking Bali, ané ada di daerah transmigrasi, ané ada di Lampung, di Papua, senusantara. Gaé pura, gong, napi ja pamargi nika. Itulah cita-cita saya. Karena sementara mangkin mawit saking Badung, wau kidik. Wénten ring Papua, duk sampun lintang, puniki sampun Dinas Kebudayaan duwé utus titiang punika ngamargiang upakara lan upacara ring pura sané wénten ring Papua. Nah, titiang suksma majeng ring angga PKK sareng sami, ritatkala pura ring UGM sampun taler nyarengin ngayah rejang sané wénten irika. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu. Santukan punapi, yadnya yang paling tinggi adalah ketika kita bermanfaat bagi orang lain. Éling nggih. Asiki, satu. Yén ida dané bisa ngembangan tutur, mautama. Satu. Dua, Yén ida dané prasida ngemaang pajalan pamargi, mo mobil tiang patut ke rumah sakit, mo ke dalem pang sing numpang di mobil bang memberikan alat dan sarana mautama. Napi malih nomor telu, nyeluk dompét atau jejaton, nah nika sané dahat utama ida dané. Bakti nomor empat. Pocol iraga sareng sami puniki mabakti di setiap hari pang lima pang selaé. Ketika wénten pisagan ida dané puniki, warga ida dané yang wénten di sebelah rumah, ngidang batek membeli mobil Xenia, di kuda polo ngalih brerong tuh. Nah, ini kita tengenén niki ida dané sareng sami. Inilah yang tiang harus tanamkan, satu budi pekerti. Mau tidak mau, kita di Badung ini, kita di Bali ini, jangan lupa dengan hukum karma. Ada karmané nikmati jani. Ada né karmané kal teka niki, wénten karma ané kal terlahir reinkarnasi berikutnya. Itulah maka titiang ida dané sami, tokoh-tokoh titiang puniki, mangda prasida ida dané nguningayang taler majeng okan-okan dué, alit-alit dué, putun-putun dué, cucun-cucun dué. Mangda kasobiahang pamargi puniki. Titiang yakin, yén sampun pamargi punika wénten sané kabaos titah tuwuh. Nah, niki contoh ida dané, contoh kecil. Wénten ring lontar dué puniki wénten sané kabaos tanem tuwuh. Tanem nika ngejang, tuwuh nika urip, nika artinya. Semakin liu ngejang urip niki drika wénten pertumbuhan. Contoh, apa Man, I Nyoman Bupati, apa jalan Nyoman titah tanem tuwuh niki? Balé banjar, wantenan jalan, dan termasuk di Bali. Nika tanem tuwuh ida dané sareng sami. Di situ ada kehidupan. Di situ ada kebahagiaan. Buka madurun kayu buung. Buka sing ngelah umah kayu ngelah. Niki. Setelah tanem tuwuh niki mamargi, baru akan ada yang dimaksud dengan titah tuwuh, perintah alam. Seberapa banyak orang pun, sesakti apapun orang tidak akan pernah bisa mengalahkan titah tuwuh, perintah alam. Maka semesta alam akan bergerak dengan cakra manggilingan. Pidan Giri Prasta préman dadiang DPR, bin putar, bin putar Giri Prasta polos ya, barés ya, dadiang bupati, dadi bupati. Niki cakra manggilingan semesta. Itulah yang saya ingin sampaikan. Itulah Hindu Darsa Bali. Maka ida dané sareng sami, iring titiang lestariang, iring titiang wangun. Karena apa? Ke depan yang terpikir di otak itu adalah satu ekonomi. Kéngkén ngomong ekonomi. Alit-alit dué, kenapa generasi penerus kondén bin ngwangun di pura, kondén bin maturun kalodang dan lain sebagainya. Inilah maka semeton, tiang mengajak semeton kita untuk membuatkan jembatan emas untuk anak cucu kita. Astungkara 2025, kita sudah berpikir tentang ekonomi. Siapa yang mengendalikan ekonomi, dialah yang akan menjadi leader. Kita niki. Maka tiang berharap dengan Dinas Kebudayaan harus inovatif. Kalah Starlink. Inovatifnya napi? Buatkan konsep Dharma Duta. Setiap desa atau kecamatan ketika upakara-upakara yadnya niki, apalagi panca yadnya, harus ada yang memberikan arahan yang benar. Dharma Duta. Taman Bumi Banten harus berjalan dengan baik. Kalau Taman Bumi Banten kita tidak lakukan dengan baik, maaf Bapak Ibu sekalian, ke depan ketika kita ada apa yang dimaksud dengan upakara dan upacara yadnya ini, masa ketergantungan dengan daerah lain. Saya mau kita tetap berdikari, berdiri di atas kaki sendiri. Ini tujuannya dari sekarang. Enten. Titiang ekstrim. Bagi saya, maaf, ampura niki. TK kelas 1, kelas 2, ndak perlu dapat matematika, ndak perlu dapat pelajaran bahasa Inggris, bagi tiang loh. Lasihan budi pekerti, Bang. Karena itu adalah fondasinya untuk bagaimana anak cucu kita akan bergerak atas dengan globalisasi yang luar biasa ini. Dan niki, nah, niki tiang sampaikan semeton sami per tokoh, punapi antuk, Mangda prasida pamargi-pamargi sané jagi rauh puniki mangda paripurna. Énten. Mau tidak mau kita percaya dengan alam. Kenapa? Yén tiang ekstrem semeton sami. Yén tiang 25% tiang percaya ring sekala niki. 75% tiang percaya ring sekala. Maka apa yang kita lakukan ini harus ampura niki. Kemargian, pemargi, pamineh, laksana, mangda metu saking manah suci ning lanir maya. Nah, nika, oh, becik. Niki dengan titiang pertiwi ring ida sami, titiang boya mamanah nénten asik sementara nénten niki wantah pengalaman titiang. Tiang ngerti apa yang harus tiang lakukan. Nah, gitu. Contoh, di Dinas Kebudayaan, kalau kamu tajam, jangan kamu melukai. Kalau kamu cepat, jangan mendahului. Kalau kamu pintar, jangan menggurui. Itu tatanan sebenarnya. Di mana ini berlaku, sehingga kita, nah, sakadi wau, sor singgih, sesana malinggih, oh, prasida mamargi. Mendang kénten ten ngidang, jangan berharap dengan alam kekuatan semesta puniki. Apalagi ampura tabik ulun puniki kita pakai penuh dengan yang tunggal, yaitu Tuhan Yang Maha Kuasa, Ida Hyang Widhi Wasa. Niki semeton sami. Percaya sudah. Ampura tiang di Badung kuliah waktu niki ten. Ketika Covid diberikan kesempatan oleh pemerintah pusat dengan dana PEN, kita dijegal habis-habisan. Ketika kita dijegal, bahkan kita paling mampu celah fiskal membayar ke pusat, dijegal, oke, nggak apa-apa. Tapi Tuhan memberikan pendapatan THR melampaui target. Coba. Kan ulian ida sami, bukan karena Giri Prasta. Dibantu kita semalam. Ini contoh dari sami. Itulah maka sakadi atur tiang wau, napi sané margiang, ida dané semeton sami puniki, tunas titiang mangda prasida metu saking manah suci ning lanir maya. Nah, dumugi pamargi rahinané mangkin puniki mawiguna lan mautama anggén ida dané soang-soang, asasan kataler anggén ida dané puniki ring pakramen soang-soang. Secara gampang, siapapun ibu-ibu, siapapun bapak-bapak, yang pertama harus dilakukan, harus mampu mengelola emosional masyarakat. Men sing ngidang mengelola emosional masyarakat, dol ngadagi dadi apa? Kenapa? Belum lagi mengelola emosional masyarakat, harus mampu mengelola emosional diri sendiri. Niki semeton sami. Kalau tidak mampu mengelola emosional diri sendiri, upa sing sakit payu gelem, upa sing nguh payu nguh, kita niki, upa mai rezeki payu buung, gitu. Gitu. Nah, niki wantah akidik anggén titiang sami, raris tatkala mangkin galah Wraspati, 6 Januari, warsa 2024 puniki, titiang pinaka guru wisésa ring jagat Badung mamungkah kenging Pesta Kesenian Bali jagat Badung puniki. Matur suksma. Angga padumun, swagat titiang ring angga, matur sami, nawegang kepada wénten atur, parilaksana, sing ten manut, wasana atur, titiang aturang, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam sejahtera kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Om Santi, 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 Om. Nyuarayang gentor.